Sakali lamak 25 ribu rupiah sanduak. Ado gadang, ado ketek, ado panjang, ado pendek, ado lecen, ado kasek, ado kuda, ado bakilek, bali sanduak kacau gulai pangek. Sanduak, sanduak, sanduak. Kok nan ka baralek, nan ka baralek gadang. Ha, walaupun ibu-ibu lah jando ingin batambuah. Ha, kini ambo ambiak souvenir. Ah, namo merek nako. Sanduak. Oh, sanduak. Eh, koncak lo. Ah, merek nako. Ucapan terima kasih. Ucapan terima kasih. Ucapan terima kasih kepada ibu-ibu nan datang baralek, nan mambawa kado. Kalau ndak bawa kado, ndak terima kasih doh. Jadi, ibu-ibu, boleh hadiah untuk dapek kado. Jadi, sanduak memproduksi hadiah untuk ulang tahun pesta, baiak ketek maupun gadang. Ah, ko lah semacam sanduak untuk pesta baralek. Ah, kepada ibu-ibu yang berminat di seluruh Indonesia, bahkan dunia, boleh pesan melalui IG Saman. Uda Saman Sanduak. Ah, terima kasih. Sekian.